Iya. Lén kok betawang di tamu gumi liak galak-galak. Pur jak ibu né. Déwi Serama. Tahu, ada apa, Nak? Oh, iya. Oh. Siapa yang memukulmu? Santai, coy. Das, das. Nah, nah, nah. Cara stroke kan. Ya, mali. Ah! Nunas sapunakan tu Prabu Duin. Néh, né mara sekebarong luar biasa. Pokokné nyacak, coy. Aduh, akhirné boléh ada raya riki di gumi Takmung. Pidan ngajak LPD jani Calonarang. Liak! Pang lén betawang di Takmung gumi liak galak-galak. Sira jani unik aneluh anesi anerang jano nglarat ilmu pengliakan ugig. Yan saja meluanin demai. Nah, borin demai. Iya wané raga nya payu wah mah liak. Tapi nak ada ning ada liak sing ada nang idang ngomong liak orang liak beteka liak sing mungkin mau negara ada cicing mau cicing cicing sing teka. Pada teka. Kedis, mau coba kedis, kedis kedis sing teka harus win. Makanya kita yén raga ngauk men mlinge, Bu. Nggih, mlinge, nggih, mlinge, nggih. Nggih, luwung. Barak kuning gadang. Tuh. Ih, ungu. Makanya kita raga ngomong liak kena ngenah. Iraga di Bali ampura nggih, titiang termasuk pendukung liak. Napi mawinan kéto, liu jani liak anggona kambing hitam, gelem bedik liak orang amah. Gelem anu apa adané pengasén bedik liak pelih no. Padahal liak sing dén tepuk. Oh. Sira ada ngidang nepung liak, sing ada ngidang nepung liak. Karena apa? Liak itu adalah ilmu. Yén saat titiang cara senjata tiuk, yén tiuk beneh ben nganggo dadi anggon lebih poh, tapi yén pelih ben nganggo dadi anggon matiang jelema. Liak kéto masih nyén ning isi to mempengaruhi liak. Yén ngelah rasa gedeg, yén ngelah rasa wiri ati, sinah ditu liak dadi nemadan desti. Maka liak to nak maguna anggon napi? Anggon nengeteng gumi. Makanya mangkin ida dané sami nyén ja ada demen ngiri ati, demen nyakitang timpal, demen nyelekang timpal, demen memfitnah timpal, to bener liak sujatiné. Makanya ati-ati aja ané kéto. Raga di Bali né jani ilang rasa curiga, yén ngidang bersatu mangkin. Napi mawin kéto? Bali jani liu ja nang usak ngasik. Ada né demen majaguran, ada né cakcak, ada begal magenep ada di Bali. Yén raga terpecah nyén kerorin membela Bali. Mari kita bersatu untuk membangun Bali yang lebih kuat kembali. Harus niki. Iraga ja nyama sing dadi saling pedih, sing dadi saling curiga, sing dadi saling irian. Napi mawinan? Ilangan kata SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Yén sediang dan titiang nunas ica dumugi kalih banjar né wénten riki Losan dan Takmung. Semoga semua masyarakat ada yang ini sukses-sukses dan kaya-kaya. Yén bu konyang sukses, tiang dadi pragina pasti ben alih. Oh, raga pasti itu. Yén bu dini sukses, raga ada nak ngalih. Yén bu raga pragina ngalih, mani ngidang beli montor, montor ada nak meli. Montor ada nak meli, pegawainé man pis, pis ngidang yang mengai umah, umah semén ada nak meli, melingkar. Makanya raga yadnya di Bali ini luar biasa. Ulian apa? Ulian persatuan. Ngidang mangkin nyolah Ida Sesuwun karena napi? Karena persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan. Inilah Desa Takmung yang kita cintai. Yakti, dija ben ngalih penonton kéné hebat né berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Ekonomi betén meli. Kelas VIP dini ngoyong di Wantilan. Eksekutif majujuk. Kelas lat, peselat tembok mau balik. Kanti keuangan tongos. Karena napi masyarakatnya liu. Bayangkan ribuan masyarakat hadir, WC usak besik. Ini luar penggen nu. Dobin misi semut. Kéné semut. Nah, jani bakal besar barang. Yakti tuh. Makanya orang dia gitu, makanya raga harus dukung. Karena apa, hidupnya cepok, Pak, Bu. Sareng sami éling niki, yén jani raga memedih ajak timpal ke sing ada gunane hidup acepok. Sing tawang, sing benan mati, yuk. Makanya tiga hal yang tidak bisa kita tebak dalam hidup. Yang pertama napi? Kelahiran. Sira ada ngidang nebak kelahiran? Yén ada semeton titiang ring Takmung ngidang nebak kelahiran, jak juang honor tiang nginyep. Tawah taunné bulané sing tawah. Tawah bulané tanggalé sing tawah. Tawah tanggalé hariné sing tawah. Tawah hariné jamné sing tawah. Tawah jamné menitné sing tawah. Tawah menitné detikné sing tawah. Sing idang nentuang. Makanya semeton titiang niki ring Takmung yang melahirkan, dija melahirkan, Bu? Paling aget rumah sakit, puskesmas, bidan, kan, kan? Yang kurang dia kan di bandara. Nih, ajak ke rumah sakit, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban malu. Baru melahirkan. Gitu. Makanya hebat. Makanya panak dia sing ada nono, ya riki kari ngajang-ngajang ada anu, panak dia uling cenik bau susu kaleng. Onyang maan susu sapi. Uling malekat sampai jani umur 3 tahun maan susu sapi, jani percis cara sampi. Ajak ngorta gitu, "Dé, makanlah dulu, Dé." "Dé, udah mandi, Dé." Mundur kan? Cara sampi bener. Nah, kalau kelahiran tidak bisa ditebak. Yang kedua, napi ten ngidang nebak? Jodoh. Nyén ada ngidang nebak jodoh? Niki né cenik, niki né si kelod né. Nyén kerajaan nganten né nah. Uning kan? Né do aja né cenik né, cewek né. Né ngoponi né mesti sujé né. Nyén jangan den. Jeneng blonot kan. Aing sah kan. Jangan, siapa tahu dengan nanti kamu jadi ee. Nyén ada bisa jangan yang ada dengan nawang. 7 tahun nak matunangan bisa pisah. 1 minggu nak makenalan bisa nganten. Angkala jodoh sing kena menentuang. Ané ketiga, apa ten ngidang nentuang? Kematian. Nyén ada ngidang nentuang kematian? Mara nak tepuk nak lingsir kadé énggal mati, sing karuan nyu maluan ulung bisa poh. Oh? Makanya gitu. Sing ada ngidang nentuang ke jumah dia, dajan umah dia, aing segar-segar awakné. Wah, demen nyinguk anak sing ada bani ja iya. Oh, nyén nawang bén bani né mati. Gelot umah dia gelo-gelo, ada ba 1 tahun lebih, ba sing mati-mati sampai jani. Ané narang mati maluan. Makanya kematian tidak bisa ditentukan. Makanya cara dia jadi happy. Sing demen ruwet-ruwet, ajak kurenan sayangan. Cara dini kan luung nih. Mapayas ibu-ibu demen tiang, Bu. Kéné ba penting, Bu. Nikmati hidup yang lah kurenan nglarang mapayas tiang alih, Bu. Tiang pidan kita jak kurenan ampura niki lanang-lanang nih. Tiang pidan salah kaprah. Neked jumah teka ngigel kiap pada tepuk kurenan pules ya. Sing renguat tiang, peh dengkit tiang anak jeneng nyi, medem ke gén nyi. Cang urin nyi ngalih gaé, mani bungut nyi mantap ini mapayas ke gén nyi. Cang urin nyi ngalih gaé, aluh nyi hidup nyi. Ning nyi magaé boné cang jumah pules. Kéné masaut. Nah, begitu beli nak oyong jumah, cang magaé, magaé ya, tiang jumah. Pih, Déwa Ratu pa. Tuyuh gaé. Nyampat. Manting, ngurus panak, mangamah céléng, mangamah siap, naning banten, nyakan, oh, ngadeh panak, tondén, bin ngurus rerama. Liu, akhir itu tiang idip pelih, makal kurenan dia jadi sing larang dia mapayas. Mapayas lu. Karena apa? Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu mempercantik diri dan merawat diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya jujur, kurenan dia bangga bayar ibu-ibu niki yang yakin yang tamu Désa Takmung niki, mara matangi pasti ke peken mongé. Ke peken nyakan, mara maan manus, banten saéban, ngurus panak, mara maan istirahat yang tiang ten. Kurenan dia lalu sret, mara bangun méja rias. Mapupur. Malispik, mapensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Ulian sayang, ngajak kurenan harus sayang, karena apa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau bapak-bapak, kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita lagi. Nggih, nyén nawang yén ada kurenan-kurenan ba galak, nggih, pangé né lanang-lanang niki, saget ngelah kurenan galak, kurenan dia bebuktiang dia, Pak. Benan ya pang lah kurenan galak, bebangkis nuyut, behalus-halusan nuyut, alus carané, Pak. Benan ya kurenan, Pak, sirep ngerok. Itu cingak, kan kéné ngang bibirné. Oh, pas di ngang tuh bekecung ping telu, Pak. Cuk, cuk, cuk. Jek bin mani ini pasti boh. Binyep tadi coba, Pak. Ibu-ibu kéné mau binyep jadi plester. Makanya gitu, angkala orang dengan ngajak kurenan harus sayang, angkala raga dadi nak muani sing dadi mendiskreditkan seorang wanita. Karena apa? Nak luh né dua ké tugasé, né lén nak muani ngelah tugasé. Nyambat nak muani. Mandeng nak muani, nyakan nak muani, nading banten nak muani. Ngempu panak nak muani, megaé nak muani, konyang nak muani to. Nah, luh dua ké tugasé, Bu, éling niki. Asiki berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua berbakti kepada suami. Apa ja, Bu, orahin kekurangan tuutan. Yén orahin nyambat, nyambat. Orahin mandeng, mandeng. Orahin nyakan, nyakan. Apa buin keles celana menang. Yakti to. Makanya ditu keseimbangan, karena luh muani harus seimbang. Angkala kéto upacara ané madan, ané muani ngeraja singa, ané luh ngeraja swala. Kenapa ané muani ngeraja singa dan luh ngeraja swala? Karena ané muani diciptakan sebagai kepala rumah tangga. Anak luh sewana ané madan sewala, sewala to sewanem. Sewanem to artiné pelayanan. Bénan ja ada nak makurenan. Ané muani dadi singa, né luh dot dadi macan. Kayang to, Bu, umah tanggané pasti maiya kenggét. Nah, ci, engkén ci magaé, cang bisa magaé. Engkén kena ci, hé? Mau pedam ci si, mau kéto ngomong. Nglawan-nglawan né luh. Ditu nak muani, asal pun nak muani dengkil, merasa harga diriné kanu diinjak-injak, ditu bepepedih pesu, akhirné sing nyak pules bareng. Pisah kamar. Berat pisah kamar, Pak, Bu. Dingin awaké. Ngelut sing ada. Yakti to. Tiang betaén kéto kuta kekurangan pedih basang. Yang di sisi jamu. Yo di tengah ja banda mengelut masih. Yang di sisi karena lucu. Tapi sing kéngkén, Bang. Lu kéto. Awak Bruno apa tawang? Eh, mana bermain dengan sabun, aing sok kan. Misi nagih nyumané jegég, aing sok nih bilang ini. Jangan mau sama yang itu ya. Nah, kalau Biarkan begitu dia. Ini ngurin kucit né pesu, né? Ini ci ngurin pesu. Sing nak, dingajang kéné ki. Kurang cangé di tengah pules, cang di sisi. Sing pada bangkit dong. Inggih. Nah, cang di tengah pules dong. Maksud ci apa ci ngomong? Sing, inggih. Belang ci ngomong. Mungkin dah. Apa maksud ci ngomong? Cang di sisi pules kato. Nah. Kurang cang di tengah pules. Asik ya pules di tengah. Ajak panah, cang. Nah, cang di tengah masih pules. Eh, ci ngajak kurang, cang? Sing. Tengah kamar cang maksudnya. Jangan berpikir yang negatif, kawan. Ini kawan bungut ci. Nah, yang sing kawan, kangen kan ya. Ini kangen nih. Bang kawan yang sing nyaki, kangen kan ya. Cocok bungut ci. Nah, kecung cang sing kan, bang bot cang sing kan. Masih tadi orin. Ci sing. Lama jadi deh dia. Apa? Beda ci kali. Ini madan Pura Dalem Losan. Pura Dalem? Losan. Kamu ada dua banyak. Kamu kelawan Losan. Apa dia ngomong ci? Ci lawan ci Losan. Hah? Ci Losan. Nih Losan. Yang tidak terhalang itu disebut dengan Losan. Jadi ada? Tak mungkin. Itu tak mungkin. Tak mungkin. Tak mungkin. Ngawan. Apa? Pak polisi mau tanam itu. Aduh, polisi mau tanam. Ini bukan tanam. Bandung. Mau dong. Pak, Pak, gimana ini Losannya? Kenapa dia ambil? Kenapa orang kecil? Waduh, ada sih. Dia menyem. Ada nyem sih. Ingat apa nih? Sing kéto. Enggak, enggak. Ini daerahnya hebat nih. Udah. Hebatnya kan sedih. Losan Takmung ini daerah hebat. Kenapa? Iya, makanya ini bukti ini Pura Dalem itu. Di tengah. Tengah. Oh. Tengah. Nih, mau mulai nih. Mulai jadi. Nih, anu nih, nih, nih. Baterai lu. Oh, ya, ya, ya. Nih, nih, nih. Nah, nah, nih, nih. Nih, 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 nih. Nih, nih, cing, nih. Terus kalian antena gitu, bener. Cik, cik. Cik, cik. Ah, kéné carané, Pak. Besik bang mik nélé, Bang. Yan ia nganggoné, pasti cukné besik nih, Kang, eh. Satu receiver menggunakan satu cuk. Apa dua cuk? Menurut dia kudu ada kata bang cuk. Pak, saut tiang, tiang lemo nih. Seken nih. Eh, tiang ada tukang sound masih. Satu receiver nganggo satu cuk. Bener. Itu akan menggalang frekuensi. Jadi jika dihidupkan bersamaan, harus ada kalah besik. Kénten. Jadi bang mik ané receiverné né lén, Pak. Oh, dijo cing alih tukang mik né, mer tukang mik sejati tuh. Di sirahné jamik di situ. Hah? Oh, ini tukang mik, Pak, eh? Cek, cek. Nah, tuh, bosik. Oh, apa dah tuh? Kayak kamu. Udah. Mukul, mukul. Nah, bener, Bang. Nih, nih, nih. Nih, Bang. Mau mic-nya? Ah? Eh, kamu, kamu jauh. Itu nah. Nah, niki warnanya ya. Pas, nggih. Harus besik-besik, asal bos satu kabel, besik-besik. Satu lubang itu harus satu. Jangan rame-rame. Suci kan, kan? Oh, receiver. Frekuensi. Eh, receiver ini dua mesti lubang. Benar. Jadi dua kabel nih. Benar, kan? Jadi satu mic kan lah satu kabel yang masuk ke mana mixer. Makanya satu-satu. Jika dia satu kabel, asukan frekuensinya benturan sehingga mati apa besik, hidup besik. Sik, cuan masuk baru mati. Dimasuk hidup. Hidup. Ya sing hidup, mungkin masuk. Ini maksudnya? Sing mungkin masuk. Kabel, kabel receiver itu. Hah? Namanya sih receiver. Hah? Tok, apa? Tuh, apa dong, Mas? Merisip dong. Merisip apa? Merisip tuh ada menempatkan sesuatu, merisip. Sing kucing nawang. Eh, receiver kan mic, eh. Mic kan ngelah sinyal. Ah, hidup mula, yang belum lagi nyal hidup. Sinyal. Oh. Sinyal, sinyal. Sinyal. Oh, bintang. Tit, tit, tit. Sih. Bulan, bulan. Sih. Sinyal. Matahari, matahari, sing. Eh, apa itu sing ngidang nelpon tuh sinyal berpengaruh? Sing. Apa? Pulsa sing sing. Eh, wah, kan. Wah, ngerti, jangan bagus, sing. Receiver, ya. Jadi receiver ngelah duang song yang ngelah. Song. Song, jadi satu mic harus nganggo satu kabel. Benar. Apa ke mixer? Apa misalkan satu-satu, maksudnya tuh. Aw. Mencelak si kedua sing ngidang, karena song sing. Dua song deh bojok. Bojok di sini tuh. Cuma lengah aja oto. Receiver deh dua song nih. Berapa lubangnya di sana, Pak? Empat. Ada, tuh kayak masalah tuh. Receiver apa papat song nih dua gitu itu. Remeng song nih papat gitu dong. Hah? Ayo, ayo, duduk, ya. Pakai satu-satu receiver. Masuk ke, ya, frekuensi besik, ke receiver besik. Besik. Besik, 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 pakai mutlak. Mas, segenti delapan bang sengken. Segenti, ci sing nya mati ya, Ben, tuh. Mati hidup, mati hidup, gitu tadi nih. Sing hidup, lalu baru mati. Dia mau mati, sing hidup. Dia mau tengah, sini. Ini ci ngomong apa, nah? Ngomong receiver aja, cuk aja. Mik nih ngomong, Jang. Kenapa, Mik? Mik, mik. Kenapa, Bang? Mik, malu marah masuk. Ngerti-ngerti aja nih. Jadi mik malu marah masuk. Bener, Mik. Masuk, malu marah nyak mik. Sing, mik malu marah masuk. Kita belum ngaji. Cici biasanya ini. Mik malu marah masuk. Mik ini besik kan? Besik kan, mik ini. Eh, mik ini. Liu, so. Bisa 15 menit, mik ini. Tadi mik. Ya, liu 15 itu maksudnya. Saya mesti menit ya. Mik, tiga. Kalau tak si jorok kan, kemo kan otak. Iya. Cang aduh, sing orang jorok. Ci mula ngaba arah ci kemo. Hijau. Ci mik orang gimana? Mana mik apa? Ini mik tadi. Apa yang terjadi kalau kamu megang mik? Hah? Kalau kamu megang mik, apa yang terjadi? Sing tadi apa? Mas, tadi dipegang. Ya pegang ini sing tadi apa? Ya, coba. Ngomong baru benar. Berarti antara mik dan mik, makanya disebut mik. Kenapa ini disebut mik? Karena mik, mik. Oh, sing tawang, Ci. Apa? Kadang Ci nak di Losan jadi takmung, kadang Ci blok-blok, kadang Ci. Tawang. Nak wikan-wikan, ini nak pokoknya nawang. Benar. Lajen masih di lemau. Ini ada mik ada sound system pada nih. Sound system. Ini mik ini sok pada mungkin Ci. Yang dot Ci mik epek, epek lain ada. Udah dane serang sami, mi, mi, mi. Sana bentar di kiri Losan. San, san, san. Orang aja mungi. Mi, mi. Iraga sebagai masyarakat Bali. Li, li, ah. Li, anu. Patut ngaturin anu madan pas rahajeng rahayu. Yu, yu, yu. Ring semeton sami. Mi, mi, mi. Mun niki kada kamagadang sampai kesebangan. Mengang, ngang, ngang. Sampunan ibu-ibu sampai capek. Eh, ah! Li, anang. Alit-alit maka sami. Mi, mi, mi. Kesemangan magadang. Hah, hah. Dan dados nakal. Oh, oh. Ah! Ih, udah jorok, udah cing. Ci, jorok. Nah, coba, Cang. Eh, coba. Itu tadi sesami. Wi, wi, wi. Saya dari Bali. Bali. Li, li, ati cing, lu, lu, ci, Cang. Receiver Aja pelajin, bo. Nah. Jelema apa né? Dija ada pragina pesu ngoblés. Dija cai kali pragina pesu ngoblés. Ada nak pesu cara ci makeladan. Ia suba pesu, apa makeladan? Sing kéto. Pelajin bo nepang nawang ci etika. Di rumah né. Di rumah Susano. Etika ini. Coba nyorek ini tuh. Etika sopan santun. Oh, bicara ibu-ibu PKK ya. Apa? Bicara nasi kotak, isi tahu sipa, jukut mie, bekas kita sahur, dan bé mesuir. Bé siap mesuir. Mesisit. Ini saya nama mesuir, kadang bé siap ini. Bé siap mesisit. Waduh, dar jam petang sopan suba. Sing sopan medar, sopan santun. Santun suba kastawang ring dané jero mangku. Ini beguk dia tak Cina. Nah, ci silok ya, ci. Ci mau seperti jak ngomong, ci. Ada gamelan. Ada gamelan, ya. Eh, segegong, juara tiga, coy. Bluk. Tapi jangan. Luar biasa. Kenapa main juara tiga? Kenapa? Karena ya, ada yang juara dua. Mengerti ngomong. Luar biasa. Semangat, kan? Semangat, mengangkat nama Klungkung, mendapatkan juara tiga dalam lomba pepang barong sebelum. Bukan masalah juara yang menjadi masalah, tapi bagaimana semangat mereka dan untuk berpartisipasi membangun seni budaya Bali itu yang perlu kita saksikan. Nah, kalau dia muda-muda, sing dari jumah, sing ngambil calonarang, bungut pecok-pecok. Dok, dok, madan pun apa? Segala, segala. Apa? Apa segaris itu? Segaris apa? Legendaris. Segaris, bungut. Segaris. Ijo ada segegong segaris. Daripada sing bang ci magamel, terus sing bang ci magamel, jak kejang tuh. Sasam susah ada kamu. Sasam susah. Sasam murah. Sasam murah ada betul kene, emang kejang ya. Lu nggak magamel, lu kene, kene, kene. Dedak, dedak, nyeng, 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 nyeng. Ini mandine ngaben berdua. Oh, langsung memukul dari sini. Aduh, tapi kan galem, nah, mone itu Ratu Betara di Pura Dalem, ci Ratu Raya. Heeh. Idan bo LPD, ci ngajak mai. Oh, beda anak dia nunang. Kan kadang aku nak ketua LPD ini. Nah. Sang. Oh, benar. Hah? Iya, iya. Aduh. Nah, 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 nah. Tinggal. Nah, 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 nah. Lek ati. Onen. Bapak asam urat. Mewat jokor. Mau dengar kan sudah mewat. Tak. Tadi kan tak. Lah, apa merah? Mana? Tinggal. Motor raya. Waduh, betara kene dekorasi. Kadén aja bungut kekeh. Apa sekan? Ini mana? Eh, barong ada dia mana? Kene aja. Anggo keneh nah. Nya ijo, nya biru, nya apa? Bisa ngerti kenapa ijo? Kenapa? Karena ne bawa ya, ne udah apa ada ambu dan. Ne ambu mau. Ne tahu deh. Apa? Iya, pohon pinus. Kedua, eh? Nih, 5 meter. Kedua, men. Nih, canang sari tebak-tebak deh. Apa dah? Nih. Hah? Ini rambutan. Jenggot. Oh, cerewes ya, Mas Bali ini cerewes. Cing ngigal apa ngortang gitu? Cing, oto cang ke belih, cing. Lu bungut cing sekali belih, lu. Ini bagian dekorasi ya, dan orang cing. Ini dekorasi dan ini hebat-hebat. Kenapa dibuat? Di jauh cing kali langsung gantut gitu. Tengah batis kena. Nah, apa bang bau? Nah, mula tukang gisi pun aduh, tuh, cara layang jangan. Dia bisa terjun payung, mau ke jangan sih. Nah, tapi barang-barang aja, raka aku kayak enggak lah, karena layang silang sih. Petel, gitu, mocing, petel, gitu. Mana, nah, mana? Terus sangat itu biar kudiang, ngaku barang-barang yang dulu atau gini. Ih, lanjut, Bu. Apa ida apa mémén sih kan ngelekat, Ji? Sing nawang mémén, jangan lakon. Mémén sih jauh. Mati. Oke, dia apa takut? Mati yang mancing lu. Ngigal. Nah. Nah, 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 ngigal lo. Nggak jauh, Pak Ji. Mencoba. Udah bos sama kamu. Apa ini? Tiga malam, Pak Ji, mata aja dibalik, Ji. Kalau orang juara tiga, mudah-mudahan, Ji. Boleh menggamal siap, Ji, Pak Ji. Eh, Bang Sopo, jangan kenal. Nah, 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 nah. Oh. Oh, ndok kada ini. Lén. Sederhana, kalau elegan. Dadah bang iban cai masukih. Aku cing-cing tuh. Dekat dilepas. Nyalanang swabina lan swadarma. Tambah lembut lagi. Tambah lembut lagi. Tabuh aja. Bener nih, Jen. Mih, moné sugih gumi losan nu ada kuluk kéné. Sing pén panus nih. Oh, deh, deh, itu deh. Aduh, ke dalam. Cai Nyoman. Udah cai. Beli sayang aja cai. Cicing cai. Kuluk cai. Dia bungut tuh bungut. Kita demen ya ada. Kayang ya. Mau balik, agak rikala nama yadnya dosan cini, ané madan cicing. Adi kéto. Apa mawinan? Apa mawinan? Cicing yan munguh né madan di Adi Parwa. Itu adalah sang sarameya. Oh, cicingnya cara meong. Oh, hah? Cicingnya cara meong, ya pasti. Sang sarameya. Oh, ada cicingnya. Oh, okan Déwi, ané madan Sarama. Benar. Rikala ané madan Janamejaya ngelar madan yadnya, ditu cicing nongos, kadéna keur mugul yadnya. Cek keplok cicingé. Keplok cicingé. Kén Subrasena, kaplok ngeling. Ai, ai, ai. Ngelapor aja ibuné. Déwi Sarama. Sarama. Au, ada apa, Nak? Oh, iya. Oh, siapa yang memukulmu? Ijo ada bahasa Indonesia, Gus. Nyén nang ngeblokan anak kebukul. Sukrasena. Oh, Sukrasena. Oh. Oh, Sukrasena. Oh. Oh, Sukrasena. Oh, oh. Kita ini jangan cungu. Rikala ditu kroda Ida Déwi Sarama. Angkala kutu lantas yadnyané Prabu Janamejaya. Ya. Angkala rikala ditu nyén yang ngelar yadnya di Bali. Ya. Dosan nanjung cicing, dosan ngaplok cicing. Nah. Mapan ditu yadnya bisa kena kutukan. Saja. Sangkalah. Aduh, cara jani né madan Pura Dalem. Pura Dalem. Nyén sing nawang Pura Dalem. Nyén sing nawang. Sing dadi besik gaé Pura Dalem di Bali. Oh, adi liu ada Pura Dalem. Ya. Nah, adi sing besik kan? Oh, kita, Bang. Cik, ini Cina nawang apa sih? Oh, dadi, adi. Adi ada Pura Dalem. Nyén lalu Pura Dalem yuk, nyén melinggih di Pura Dalem. Nah, né, nyanang tawang. Udah. Angkala Pura Pura Dalem ngenah-ngenah ada. Ada Pura Dalem, ada ajak Prajapati. Ada Pura Dalem pisah ajak Pura Prajapati. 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 Rusak bungut sih. Ah, kalau Pura Dalem lén-lén pesing ni. Ada. Ada Dalem Wisesa. Dalem Wisesa. Ada Dalem, Dalem. Ada Dalem Alas Arum. Alas Arum. Ada Dalem ané madan Sukaluwih. Sukaluwih. Ada Dalem Cungkup. Dalem Sapuh Jagat. Cungkup Sapuh Jagat. Ada Dalem Wisesa. Liu. Oh. Makanya lén-lén ada dalem eh. Apa mawinan? Mapan ditu cang sing nawang. Kenapa raga sing nawang? Karena itu terlalu dalam. Makanya kita penting raga né madan nangkil Pura Dalem tu pang nawang kéngkén nyén né malinggih. Itu apa benar? Makanya orang nak nganu sah Ida Betara Dalem. Oh. Nuju né madan Pura Puseh. Pura Puseh. Rikala ditu Ida lén pesing né. Lén pesing Ida. Sang Hyang Trio Dasa Saksi. Trio Dasa. Sah saking Pura Puseh ané madan pura ke Pura Désa. Pura Désa. Pepesing Sang Hyang Tri Upasedana. Tri Upasedana. Saking Pura Désa sah Ida ke Balé Agung. Ke Balé Agung. Pepesing Sang Hyang Bagawati. Bagawati. Sah Ida saking ané madan Pura Balé Agung. Balé Agung. Ané madan ke Peteluan. Peteluan. Mapesing pempatan. Benar. Mapesing Sang Hyang Catur Buana. Catur Buana. Sah Ida saking pempat menuju ané madan ke Peteluan. Peteluan. Sang Hyang Sapuh Jagat. Sapuh Jagat. Sah Ida saking ané madan Peteluan menuju ané madan ke ané madan Sétra Sema. Sema. Itu mapesing Sang Hyang Déwi Durga. Durga. Ha, sah Ida saking ané madan Sétra, eh. Ya. Menuju ragané apa Ida ke ané madan Pangulun Sétra. Pangulun Sétra. Mapesengan ané madan Prajapati. Prajapati. Sah Ida saking Prajapati. Man. Munjuk Ida ring adan Pamuné. Pamuné. Mapesengan Sang Hyang Bhairawi. Bhairawi. Sah Ida saking Pamuné munjuk ané madan ke Segara. Ke Segara. Mapesengan Sang Hyang Mutarin Buana. Mutarin Buana. Sah Ida saking Segara munjuk ané madan ke ané madan langité. Langité. Mapesengan Sang Hyang Sangkarapati. Sangkarapati. Sah Ida saking ané madan Taskarapati. Sah Ida saking langit, munjuk ané madan ke gunungé. Ke gunungé. Gunung Agung. Gunung Agung. Mapesengan Sang Hyang Giri Putri. Giri Putri. Sah uling Gunung Agung, munjuk ané madan ke Gunung Lebah. Gunung Lebah. Mapesengan Sang Hyang Déwi Danu. Déwi Danu. Saking Gunung Lebah, sah Ida ke ané madan Tukadé. Man. Mapesengan Sang Hyang Betari Gangga. Betari Gangga. Sah Ida saking ané madan Tukadé ke Pancoran. Man. Sang Hyang ané madan apa adané? Gayatri. Gayatri. Sah Ida saking Pancoran, munjuk Ida ané madan ke Tegalé. Nah. Mapesengan Sang Hyang Déwi Sri. Déwi Sri. Déwi, oh, Déwi Uma. Déwi Uma. Oh. Oh. Sah Ida saking Tegalé, munjuk ané madan ke Jinengé. Jinengé. Baru mapesengan Sang Hyang Déwi Sri. Déwi Sri. Sawah sah Ida saking Jineng, munjuk ané madan ke genah baasé. Baasé. Puluhé. Puluhé. Mapesengan Sang Hyang Tri Suci. Tri Suci. Sah Ida saking Puluhé, munjuk Ida ke paoné. Ke paoné. Mapesengan Ida Sang Hyang Pawitra Saraswati. Pawitra Saraswati. Sah Ida saking paoné, munjuk ke payuké tongos sasi. Mapesengan ané madan Tri Amerta. Tri Amerta. Sah Ida saking payuké, munjuk ané madan ke kemulan, mapesengan Catur Boga. Catur Boga. Sang Hyang Tuduh. Sang Hyang Tuduh mah cang lihat. Inggih. Ya. Kan di panci itu. Oh? Sah, apa goreng tuh? Ada, ada, ada. Apa tadi? Nasi goreng tadi. Monto serem cang apal, cicak aluh itu bungut. Benar, basah, tergantung juga digoreng, aduh, nasi goreng, gitu. Akhirnya di bubur basah, gitu. Cicak pas serem sih, udah. Oh, gitu biasa. Gitu, ané ya, ini maksud apa? Engkén dah. Udah keras-keras gitu, nah, ada aneh. Biasa gitu, Pak. Tuh, kita, Pak, enggal ge salah tampi. Padahal sada kemudian jadi berjalan. Terus, Pak, kedo ke salah tampi, terus apa? Orang dia kapah, mancing sama-sama. Anu madan udah katos-katos. Ini udah dua. Oh, dompet. Ya dua ki, ya dua timpal, udah keraosan gitu. Kan ibarat masa, udah sangat itu, udah sangat, udah sangat. Wih, ada. Yé. Lantang itu, dia mau sing ngerti. Ada. Iya. Tadi kene lekar. Sakit dong, ada ke semua. Tadi bangké-bangké. Sakit ke pembadan. Tadi wadang-wadangan. Weh, jelema. Es, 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 es. Weh, Del. Kepupung aja ya sanjang, ya. Es, es, es. Nah, nah, nah. Es. Apa upen gitu, wak, konkah, karpet kan gitu. Sah, Ida Betara, ci senang, busan. Ida Betara itu sah. Ada apa? Ini ngelebang plekane. Ini cek oleh pesu. Mara ia nomplok, jani ci nomplok, jelema kéngkén ci né, ya. Kéngkén. Ngerti ci jang ngomong pesing. Ah, saut, saut, saut. Jeneng ci ceremplek kan bisa sih ci ngomong jelema. Bang. Ada. Toret, toret. Tero, teret. Teret, toret, tero, toret, tero, teret. Teret, tero. Toret, toret. Tera, rerot, tot, tet, toret, toret. Aja ngomong, sound the ship tadi. Teka-teka. Bang, udah semua. Kemudian gini nih, muspa buron itu. Ya, banyak gini. Muspa mati dendam, mati dendam, muspa jadi. Kéngkén perkara. Bangun, Manci. Dia mau aja. Iya. Enggak, undang aja lihat sini. Dene, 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 dene jangan den. Enggak sih, lagi nganten. Kunci undang. Undang liak. Tuh, kena resepsi. Ini resepsi liak aja di resepsi di mana sini? Si bakso. Si mie. Si kulbi. Si sambal. Ah, coba, coba, ci nang idem, ci kal nganten. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Nah, ci dini ngoyong, raga undang. Dong, dong, ding, dong, dong, ding, dong, ding, ding, dong, ding, dong, ding, dong, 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 ding. Dil, mogi amor ngaji dia nih. Si keto, sing naik. Mau cak. Coba amor aja, ding, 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 dong, ding. Ding, dong, ding, dong, dong, ding, dong, ding, ding, dong, ding, dong, ding, dong. Dong, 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 ding, dong, dong, ding. GWS dia, GWS. Ding, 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 ding. Apa dia GWS? Selamat menempuh hidup. Ijo cuman GWS. GWS lekas sembuh. Adi menempuh hidup baru. Sing nawang sing. Adi GWS lekas sembuh. GWS apa lekas sembuh? Si G dijo to lekas. GWS. Arti ini lekas sembuh, GWS kebanyakan dari badan bahasa Inggris, so. God bless you. God bless you. Pane mau ke bless. Good, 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 good. God bless you. Apaan? Siwa sing bisa bahasa Inggris, begini mancing ngesah nih, bawa. GWL tuh kena good. Good, good. Get well soon kita maksudnya. Get well soon. That's wrong. Yeah, but it's mean GWS, it mean get well soon. It mean you will be stop sick. Stop sick apa? Suap gelang kita maksudnya. Oh, stop sick? Stop sick. You know? Trevor. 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 Iya. Lemah. Oh, gede. Lajin bebenah ngomong. Yang dini raga ngigel di gumi, ane madan losan ya damung, beneh raga matur. Penglingsir liu dini pang bisa matur. Matur, nah, matur. Nah, matur. Inggih titiang maturan. Tapi matur. Kan ci udah lu banci matur. Inggih, danane sami sugra, nah kadi wénten titiang rauh, niki kasép titiang kéto nah matur. Inggih. Anak kéto malu jangan Om Swastiastu. WTC itu. WTC itu apa? Cerik dai. CGT ya? Apa WTC? World Trade Center? Ada apa WCC? CGT. Aing, aing so, WTC. Cerik dai itu. World Trade Center. Waseng nawang kepanjangannya siapa bungut cie? Ini ada nih calonarang spektakuler yang diciptakan menjadi hal yang pertunjukan yang bersifat jitu nih. Ada wanji. Oh, betul. Nggih. Jitu. Jitu deh, nggih. JITU. Oh, ini ada kebanyakan ya nih. Apa tuh? Jitu, JITU, J. Jitu. Apa JITU, J? Jitu. Sing, jitu tuh bawa kepanjangan kan, ané. Oh, kalau jitu kepanjangannya jitu. Sing. Sing, kepanjangan. Jitu, maksudnya per huruf, jén katakan. Jitu, J. Jeli menangkap potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman. Yes. I. Inovasi melakukan perubahan agar tetap menjadi kebanggaan. Yes. T. Tekun mengecek ke bawah apa sudah terealisasi apa belum. Oh. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita bersama. Ah. Ternyata hebat. Ngaé kebanyakan dua. Oh iya, Om, Bang. Iya, Om, Bang, diajak ke kamu. Jitu. Tuh, jitu, tuh. Jika sudah jitu, maka menjadi prima. Prima. Ah, yadnya yang prima. Prima yang kayak maksudnya? PRIMA. Oh, ben ada kepanjangan. PRIMA. P. Yes, right. P. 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 Perguruan tinggi. Ya. Siapa mau ci bang, yo? P. Perguruan tinggi swasta dan negeri. Satu semester 5 juta. Bén apa foto, Bén? Bén angkul-angkul pang paling berakor tuh. Foto pang man setak-setak. P. P. Profesional. Profesional. Oh. R. Responsible. Wis. I. Irrational. M. Motivasi. Motivasi, oke. A. Aware. Aware. Aware nggih maksudnya? Sing aware nih. Aware apa kan? Kepedulian antar satu dengan yang lainnya niscaya akan bersambung terus. Itulah menyama braya ada. Menyama braya. M. Menyama braya. M. Menyama. M, menyama. M. M, motivasi selalu kita berikan kepada generasi muda. E. E. Legend itu saja tetap. Oh, N. Nalar kita selalu berkembang. Ya. Oh, Y. Y. Ya. Yang yakinlah kalau memang itu sudah menjadi kemampuan kita. A. Akan tetapi kalau tidak laksana ya rugi kita. M. Mari kita bersama-sama gotong royong. A. Akan tetapi kalau sia-sia ya nggak ada gunanya. B. B. Braya jani braya. B. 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 Bersama kita gotong royong pasti akan berhasil. R. Rasional kita pakai. Oh. A. Akan tetapi selalu begitu kita uli tuni. Y. Y. Yang mana ingin kamu pikirkan? Adi ngelantang. Kenapa? Adi ngelantangan. A. A, antem yang bungut. Oke, sing kena bagi antem bungut sana. Sing, ya. Bukan semua dipanjangkan, bukan semua disingkatkan. Itulah hidup nak ci makaplok dah. Apa sih makaplok? Dukun, dukun. Ada apa dukun? Apa dukun? Setengah cucuk. Ketuhun karang bedah soal. Ci kena meci apa linggih, ci kena pelangkir orang, ci Padma Sana. Ci mau kena meci apa? Hehe, takon ke jero mangku, minyak ayam di Padma Sana ke kamar ya, pelangkir. Kena meci apa? Oh, nenek. Itu kan beda penyebutan tapi tujuannya sama. Itu kan ada dua, Bro. Beda penyebutan tapi tujuannya sama. Tujuannya sama. Maksudnya gitu, Bang. Ya, mohon doa restu kepada doa Ida Sang Hyang Widi. Yang Sang Hyang Widi itu, Bang. Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi. S. Selalu yakin nggak adanya beliau. Ah. Antemnya mau. Ci berangkat kursi lagi antem mesti. Mana ci ngajen? Eh, ci ngajen cang kepanjangan. Mara kepanjangan, boy, yo. Boy, nggih. Tidak. Bo, eh, bo, terus dicedokin. Tidak selalu mendung itu hujan. Bisa kan? Ya, bisa saja gula malunang. Apa kena cing ora tuh? Eh, siapa dah, kawan? Dari mana asalnya gulam itu? Iya, dari hati datang ke lubuk. Oh, cinta. Mau blusuk kan bungut sih. Ada. Tinggal lo, Pak Ji. Weh, kata raya, bukan tinggal gamel, Bang. Udah jangan gamel, mah depan dan jangan. Jadi demen dong, lo demen sih kayak gamel nih. Angkut jadi jang di pika pakai apa boleh. Eh, udah sih ngangkut gamel nih. Sih kayak gamel, kan? Oh, pakai gamel kan? Enggak, enggak ada. Oh, tekan ya. Eh, ini cek. Apa? Alah, siap, Ji. Siapa apa? Cek kagé, cek kagé, cenik gaé dong. Lah, jaka. Berjaki sing nawang. Ya, ini sing nawang, sing ajak meli masak nyanan. Apa? Masak. Masak. Masak, masak apa beli? Yé, di Peken Galiran ada nak dagang masak. Masak apa? Sing ngerti, Ci. Bubuh. Oh, bubuh di Klungkung tuh masak? Masak. Bujang negak itu di dampar itu. Benar dah. Negak. Pak, numbas masak ya. Lah, niki mau belanja dan masak. Masak napi niki, Bu? Kan niki, oh, bubuh, nggih. Sing, belih tuh bener. Pak, jadi kan masak nggih. Masak. M. Terus iki tuh, kan. Tiga lah, Pak Ji. Onden. Sing onden nih, Bang, malu, malu, Ci, ngigal. Yo, malu, Ci, san. Kreatif, Ci. Serba salah aku emangnya kenapa sih? Asik. Bungkut, Ci, seneng. Aku ini selalu dari dulu kalian berdua jealous sama aku. Nawang, nawang. Kamu ini selalu salfok sama aku. Salfok itu apa? Tuh, bos selalu iri. Salfok itu apa? Salfok itu apa deh, deh? Tapi ada salfok itu udah selalu iri. Oh, salah fokus apa selalu iri? Awak-awak ini salfok tuh. Yang sepak bola apa dulu yang Ah. Yang sepak bola tuh lén tuh, tenis meja ada aneh. Iya, sepak bola, football. Apa? Football. Handball. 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 Betul. Nah, ngigal. Udah, kembali, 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 kembali. Apa ada sekagong? Chandra Kirana. Gurnita Sani. Ngecil bener nih kang wakitan nih. Sing Puspa. Oh, ada sekagongé, Lindung Maling B. Puspa Kencana. Bunga Mas. P. Puspa Kencana P. Tiga lah Puspa. Dari pura li Puspa. Gika gija tuh, Den. Oh iya, apa cik apa-apa cari kamu? Cicing siap ya hangat sini. Yang apa mau tanam di karpet ini? Sing ada mau tanam. Ngejang dah Dani ya. Ada, cik mau sing ngawang apa mau tanam? Yang mau tanam tuh mencelap dah dan mau tanam. Ah, masuk. Iya, mencelap tuh masuk dah. Dah nih muruk. Benar tuh, masuk. Yang mau tanam itu di bawah tanah disebut dengan mau tanam. Ci setuju apa sih dari sini, Ci, Bang, Ci, ya? Ya, nak mau tanam tuh kan ada bunga-bunga berwarna-warni, milu, jangan tanam. Ketanaman, ada kedak, kedak cabut sini, kedak pasang betul. Eh, macam Ci, beli yang cang pertama nasi nah. Kemudian. Pertama oplos apa sih, Gen? Apa? Semprot langsung gitu. Ini dia mau jalan. Hah? Di Megamal, Segegong, Puspa. Kencana. Kencana. Banjar Losan. Kecamatan. Penyerakan. Meninggal. Katanya, ulah tanun sih. Nyat, dasar. Oh, mau kecaketan nih. Iya. Berubah macam. Jadi ampun. Takeh ci Rejuna, takeh ci. Eh, kita benar. Apa? Gila, katakan lereng. Eh, Ayo, Sugriwa muang Anoman. Mangké kayingking lampahan Sang Rama Déwa. Sebenarnya Rama. Rama apa cara memblek? Agak sengken lo. Si mula wit cang petangan oleh tuni ci lima bebangkan. Eh, hidup jani harus happy. Apa mawinan happy tawang? Apa karena? Karena begawan barang bebangsa. Oh, mendung dikasih. Orang bebangsongan. Bementungan cang negul. Jani ba amah kakio bangkéné. Adi mentungan aja ya. Ih, iya né nyakit-nyakit ku ngangin madan masyarakat dini kéngkén ci. Benyah jaga ke dini medang ke bulan pang tawang ci sing nawang satu apa ci. Hah? Awak liu nak ai sakit tangan. Makanya gitu. Jani mapan raga bu aman gumi, jani ya tanggil ngane Gusti Patih. Eh, sing ada biin nak mengganggu. Hah? Apa aman? Hah? Nah, jani mara nyidang cedang jadi gumi tepuk. Makanya tanggil ya. Jalan, jalan. Ayo jalan. Sat sadi. Ya. Liang, Bos. Ya.